Дорогие зрители, благодарим вас за просмотр. Не забудьте поставить лайк, подписаться на наш канал и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستغفره ونستهديه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جحد به وكفر. وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله سيد الخلق والبشر، ما اتصلت عين بنظر أو سمعت أذن بخبر. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу дин къардашларым, Жюнгютей жамаат, асокъда биринчилей сизге бары да, мен не ерде болуп буса да, гьажда ва араб якъларда къошулгъан, ёлукъгъан имамлардан, алимлерден, бусурман къардашларыбыздан барыгъызгъа да шо саламны етишдиремен. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь. Аявлу дин къардашларым, Гьюсейин гьажи, Аллагьу Таала даражаларын оьр этсин, я Аллагь, илмусун дагъы да артдырсын, пайдасын халкъгъа дюньяда ва ахыратда Аллагь дагъы да кёп тийдирсин, я Аллагь. Магъа Гьюсейин гьажи бир йыл алда да оьзю айтгъан кюйде айтгъан эди, гелесен деп. Мен гелмей узакъ къалмакълыгъымны себебин айтма сюемен, къардашларым. Аллагьу Таала яхшы биле, Гьюсейин гьажи магъа дарс берген, мени охутгъан алимлени бириси. Аллагьу Таала, я Аллагь, зая этмесин, я Аллагь. Гьали янгы да гёрюп турабыз, бизин къумукъ халкъны арасында охугъан алимлерибиз, уллу-уллулары чёплеп-чёплеп, Аллагьу Таала гьадислерде Пайхаммар айтагъан кюйде, илмуну бирден алып къоймай, алимлени алмакъ булан илму таядыр деп айта. Шолай уллу алимлерибиз тайып-тайып бу дюньядан гёчюп, гьали биз харлы къалгъанбыз. Бизин шу Гьюсейин гьажи йимик ва муну оьмюрюндеги бусурман халкъны да таныйгъан, жамаатны да таныйгъан, шолагъа сорай туруп этебиз. Къардашларым, шуланы сюйме де сюебиз. Дагъыдан-дагъы Аллагьу Таала сюювюбюзню артдырсын, булагъа бакъгъан якъда абурубузну артдырсын, я Аллагь. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب деген. Ким Аллагь абурлагъан, Аллагь сыйлагъан затланы сыйласа, шо оьзюню юрегинде иманы барлыкъны аламатыдыр деген. Алимлер де, межитлер де, мадрасалар да, муталимлер де Аллагьны сыйлагъан затлары тюгюл буса, бу дюньяда дагъы не зат сыйлангъан, къардашлар? Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан гьадиси бар: «الدنيا ملعون وملعون ما فيها». Дюнья оьзюне налат берилген къутсуз зат. Оьзюнде бары да, бар затгъа да къутсуз налат берилген. Ай, Аллагь къарамай, Аллагьны янында абуру ёкъ, чириген мурдар, оьлген зат чакъы да. Аллагь учун, Аллагьны ёлун тутгъан бусурман адамлар тюгюл эсе, межитлер болуп тюгюл эсе, шулай Аллагь сыйлагъан затлар тюгюл эсе. Аллагьу Таала бу сизин имамыгъызгъа арив сыйлы ат да къойгъан. Гьасан деп Али асгьабаны уланы ва Гьусейин деп дагъы да Али асгьабаны уланы, о кюйде Мугьсин деп дагъы да Али асгьабаны уланы болгъан, о гиччилей оьлген. Аллагьу Таала, я Аллагь, Гьасан, Гьусейин жанын къурбан этгенде йимик, Аллагьны да сююп, ахыратыны да алгъа салып бар затдан, бизге де Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь, бу сыйлы болгъан Рамазан айны гьюрматындан шоланы ёлун тутуп, оланы ёлундан юрюмеге. Къардашлар, гёрюне, гьар вакъти сизин гьаракатыгъыз, кёпюрлер къуруп, межитлер, мадрасалар къуруп, шолай динибиз янгыз межитде олтуруп ибадат этмек булан гелмеген, асгьабалардан бизге дин етишмес эди. Шолай гьар якъдан динни артдырмакъ, гётермекни гьайын этмеген буса. «Гьаррик, янзил алайкал барака», – деген. Сен тербен деген, тербенсенг болур баракат деген. Муна гёрюп турасыз, аз буса да жамаат, кёп тюгюл буса да, Аллагьу Таала баракат салагъан бар затгъа, азны да кёп этеген, кёпню де аз этеген. О саялы Аллагьу Таала, я Аллагь, дагъыдан-дагъы шулай ишлеге къуршалып, Аллагь сюеген ансарлар болма, динни кёмекчилери болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Къардашлар, «Ас-салату имадуд-дин», – деп Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан, намаз динни багъанасы деген. «Фаман акъамагьа факъад акъамад-дин». Ким динни багъанасын гётерсе, ай, намаз къылып, намазларын заманында юрютюп, агьлу-байларына да, яшларына да буюруп, шо динни гётерген адамдыр дей, динни багъанасын. А динни багъанасын гётерип боламы, къардашлар, межитлерде болмаса, мадрасаларда, муталимлерде болмаса? Валлагьи, шу юртда шу муталимлерде болмаса, межитлерде болмаса, Аллагьны эсгереген, «Ла илагьа иллаллагь» деген муъминлерде болмаса, шу юртгъа налат берилгендир, шу юртдагъы бары да адамлагъа да налат бериледир. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Къардашлар, шу межитни гёресиз чи, нече юз йыллар боладыр гьали бу къурулгъаны. Шуну башлап къургъанлар, олагъа бар лап уллу даража. Неге Пайхаммарны асгьабалары, ансарлар, олагъа Аллагь уллу даража бере? Гьали бизден бирибиз тав чакъы, Ухуд тав чакъы алтынны садагъа этсе де, шу асгьабалар этген садагъасыны къолуну аясындагъы яртысы чакъы садагъа чакъы да садагъагъа етишмес дей. Неге? Олар о къыйынлы гюн этди. Олар ислам динни багъанасы болду. Олар себепли гьаллангъы да бу дюньяларда къыямат гюн болгъунчагъа минбараларда намаз чакъыра, жамаатлагъа бусурманлар юрюй. Шо кюйде сиз бугюн бар адамлар, сизин къадигиз чакъыргъан заманда бир затгъа, шогъар къуршалып айлансагъыз, сиз чархыгъыз къабурларда болса да, амма сизин равгьаниятларыгъыз оьлмежек, ахыратыгъызгъа гелеген зувап токътамажакъ. «Ман юридиллагьу бигьи хайран юфакъкъигьу фиддин», – дей. Кимге Аллагь яхшылыкъ сюйсе, динде англавлу, англамакъны берер деген. Динде англап боламы? Шолай мадрасалар да болмаса, шолай имамлар да болмаса. Шо барлыгъы аламатдыр, шу юртгъа Аллагьу Таала яхшылыкъ сюеген. Бугюн биз жыйылмакълыгъыбыз да аламатдыр, Аллагьу Таала бу халкъгъа яхшылыкъ сюегени. Аллагь бизин Пайхаммарны Арасат майданында къыямат гюн онг ягъында жыйылмагъа барыбызгъа да Аллагь насип этсин, я Аллагь. Сонг да, къардашлар, ваъзагъа гелейим. Ваъзабыз, Аллагь буюрса, дюньяны герти кюйде танып, ахыратны англап, къайда барабыз, къайдан гелгенбиз, неге яшайбыз? Неге тюгюл эсе, имам Шафии радияллагьу ангьу айта: «Кайфа язгьаду фид-дунья?» Ким дюньядан арт бере, ай, дюньяны ишлерин артгъа салып бола, ахыратны къадрусун билмесе де. Сен не затгъа барасан, къайда барагъанынгны англамасанг, фикру этмесенг, ойлашмасанг, боп-бошуна, «Ин гьум кал анъам» деп айта Аллагьу Таала, ойлашмайгъанлагъа, олар маллар йимик деген. «Афала ятадаббарунал Къуръан ам ала къулубин акъфалугьа?» Олар Къуръанны ойлашмаймы, дей Аллагьу Таала, яда оланы юреклеринде замок бармы? Аллагь бизин фикру этмеге чакъыра. Не затгъа фикру этмеге? Бу дюнья аз заманлыкъ зат. 50 йыл, 60 йыл, она битди дюнья. Ондан сонг оьмюр сагъа, ондан сонг къалаланы да интереси ёкъ, ондан сонг машинлени де интереси ёкъ. Амма ахыратны оьмюрю, къардашлар, узакъдыр. Бизин бийибиз Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньядан гетгенли 1440 йыл битип тура, къардашлар. Къайда оьмюр узакъдыр? Дюньяда узакъмы оьмюрюбюз, ахыратда узакъмы? Къабурдагъы онча узакъ болгъан сонг, бизин пайхаммардан алдынгъы пайхаммарлар, олар нече минг йыл бола къабурда экени. Ахыратгъа баргъан заманда, «Ва инна явман инда раббика ка алфи санатин мимма таъуддун». Аллагь. Ахыратда, ахыратдагъы гюнлени бир гюню дюньядагъы бизин гюнлени 1000 йыл чакъы артыкъ деп айта. Она бизин барагъан ерибиз, она биз не зат саялы гьаракат этмеге герек ерибиз, къардашлар. Къардашлар, Биз биле бусакъ, герти кюйде Аллагьу Таала женнетни гьарам этген оьзюгер инанмайгъан адамгъа. Шондан биз билме тарыкъбыз, лап да уллу ниъмат Аллагь бизге берген ниъматул ислам, бусурман болмакълыгъыбыз. Валлагьи, дюньяны лап пачаларындан да оьзлени юрегинде ла илагьа иллаллагь деген калима ёкъ буса, шо адамлар сенден бек шат бола буса, сен шолардан эсе яшавгъа къыйналып айлана бусанг, сен талайсыз адамсан. Сен дюньяны бары да пачаларындан да байсан. Шу ла илагьа иллаллагь деген калима булан яшасанг, шо кюйде шогъар гёре оьлюп де гетсенг. Женнет дюнья чакъы эки къабат артыкъ берилер гьар адамгъа деп айта. Не затны гёллейсен? Азына сабурлукъ этсенг, она гьана сагъа женнет. Дюнья сюемисен, дюньяны малын сюемисен, дюньяны къызларын сюемисен, не ниъмат сюемисен де, Аллагьу Таала барысын да беремен деп айта. Гьатта муъминлеге айтар деп айта: «Не зат сюесиз, талап этигиз», – деп. О муъминлер оьзлер сюеген затны эсгергенде, Аллагьу Таала оланы берир деп айта. Сонг дагъы да не сюесиз, я муъминлер айтар: «Аллагьым, дагъы не зат тилейик? Бар затны бергенсен, артыкъ да бергенсен», – деген. Ахырда Аллагьу Таала шолай бере, бере туруп: «Мен бугюн сизге разилигимни билдиремен, дагъы бир де сизге ачувланмажакъман», – деген. Огъар етишеген зат бармы? Аллагьу Таала бизге шо разилигин билдирген къуллардан болмагъа бугюн гьаракат этип, шо кюйде яшамагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Къардашлар, ахыр заман, булай бусурманлар кёп болуп гёрюнсек де, питналар кёп, адашдырагъан затлар бизин кисаларыбызгъа гирген, уьйлерибизге гирген. Сакъ болмасакъ, ахыр заман гелген заманда сизден динин тутагъан адамлар къолуна бир жужумну тутгъан адам йимик къыйын болур деп айта. Ай, биз бугюн намаз къылып гёрюнсек де, къардашлар, валлагьи, оьзюбюз де билмеген кюйде динден чыгъагъан затны этип къоябыз, къардашлар. Бусурман адам шу затны этмес деген затны, гьарам затлагъа да къарап, гьарам затны да енгил гёрюп сёйлеп, гишини де мысгъыллап, эниш этип, олай боп-бошуна оьтюп къалар деп эсибизге гелеми? Аллагь айта чы: «أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا». Сиз эсигизге гелеми Аллагь сизин боп-бошуна яратгъан деп? «وأنكم إليه لا ترجعون». Сиз Аллагьны алдына къайтмассыз деп эсигизге гелеми? Къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисде айта: ахыр заманны фитналарындан бир адам, деп айта, ахшам этген буса бусурман эди, ахшам, эртен капир бола. Бирев эртен бусурман эди буса, намаз да къыла, ораза тута, ахшам капир бола деп. Неге бола? Шу адашдырагъан затлар кёп, шолагъа оьзюбюз енгил гёрюп тюшюп алагъан зат. Аллагьу Таала адамны сюйсе герти кюйде, огъар иман ёлда оьлмеге насип этер. О саялы, къардашлар, сююнме герек бир якъдан Аллагьу Таалагъа сен къуллукъ этегенинге. Ибадатны этмейик, къардашлар, ибадатдан бир къутулмакъ учун. Валлагьи, этген суждабыз да, къылгъан ибадатыбыз да ахыратгъа бизге уллу хазнадыр. Аллагьу Таалагъа зарал этмей, сен нечакъы гюнагь этсенг де, Аллагьгъа ондан бир зат да болмай. Не зарал болмай, не хайыр болмай. Тек, къардашым, сен гюнагь этсенг, сагъа зарал бола. Ол гюн, къыямат гюн, Аллагьу Таала айта: «يود المجرم لو يفتدي من عذاب ربه يومئذ ببنيه». Гюнагьлагъа тюшген адам ол гюн: «Аллагьым, шо гюнагьым саялы уланымны сал жагьаннамгъа, мени къой», — деп айта. Жагьаннамны азапларындан бир ина чакъы, бир тамчы азапны дюньягъа тюшюрсе деп айта, дюньяны яратгъан, шунчакъы уллу дюнья бизин гёзюбюзге гёрюнеген, Аллагьны янында уллу тюгюл, пайхаммарны гёзюнде де уллу тюгюл бу дюнья, асгьабаланы гёзлеринде де дюнья тарыкъсыз эски зат болгъан, бизге уллу болгъан, алданып турагъан саялы, гьакъыкъатын, гертилигин гёрмейген саялы. Шо дюньягъа шо жагьаннамдан бир тамчы тюшсе, дюньяны халкъы яшавлукъ этип болмас эди, дей. Нечик болажакъ, къардашлар, о тамчы дюньягъа тюшмей, о дюньяны жагьаннамны къуюсуна сени алып барып ташласа? Ондан къоркъуп, бугюн къызы саялы, бугюн уланым сюе деп гьарам тойлар да этип, бугюн къызым, уьюм, агьлюм саялы деп гьарам затланы да урлап, сюйген кюйде яшаса, о жагьаннамгъа ташламажакъмы? Аллагьу Таала сакъласын, я Аллагь, адашгъан гьалда оьлюп къалмакъдан бизин. Тавба этмекни Аллагь насип этсин, я Аллагь. Ким бугюн аявлу баласын жагьаннамны отуна ташлай? Биз чи яман аврув гелсе уланыбызгъа, дюньяда жыйгъан бар малыбызны берме разибиз шо уланны къутгъармакъ учун. Къыямат гюн сагъа Аллагьу Таала айта: «Сен оьзюнг ташлажакъсан уланынгны да, ва сахибатигьи, къатынын да, ва ахигьи, оьзюню эркъардашларын ташла», — деп айта. «Ва фасилатигьи ллати туъви, оьзюню эки янны тухум-къардашын, Аллагьым, шоланы ташла, мени гийирме шу жагьаннамгъа», — деп тилежек. О гюн гележек чи: «Ва ман асдакъу миналлагьи къила». Аллагьдан герти ким айта, къардашлар? О вакътиде де: «Калла, ёкъ, бирин де Аллагь къабул этмей, сен этген затынга сен гирме тарыкъсан», — деп тутажакъ малайиклер. О гюн о адам айтар: «Ва ман фил арзи жамиан сумма юнжигь». Аллагьдан тилер дей: «Аллагьым, шу дюньядагъы бары да халкъны салып жагьаннамгъа, мени салмай къоймакъ кюй ёкъму? Шолар къурбан этейим». Къурбан этип боламысан? Сеники тюгюл чю олар. Къурбан этежексен бугюн этген садагъангны. Къурбан этежексен бугюн къылгъан намазынгны. Къурбан этесен бугюн тутгъан оразангны. Олар бири де ёкъ буса, къабургъа гиргендокъ малайик айтар дей бир-бирине: «Шумма раъсагьу», бу адамны башын ийисле деп айтар. Башын ийислеп къарар дей, айтар дей: «Ажиду фигьи ссала, муну башында намазны табаман, муну юрегинде Къуранны табаман», — деп, олай гьадислер бар. Амма сени башынгда тютюнден къайры зат болмагъан буса, гьаракъыдан къайры зат болмагъан буса, авратынгда, чархынгда саякълыкъдан, нас затдан къайры зат болмагъан буса, о жагьаннамны нас ирини булан сени яллатып тайдырмаса, дагъы не зат булан тайдыражакъ? «Калла иннагьа лаза», — дей Аллагь да. Ёкъ. Ер юзюнде бар халкъны салма сюйсе де, Аллагь айтар: «Ёкъ». Лаза, о жагьаннам, о къарамай, о хатир этмей, о жаны гьасирет, о къарап тургъан нече минг йылланы ичинде Аллагьгъа асси болуп тургъан адамлар, юреги чыгъып тургъан оланы, денгизлер Аллагьдан тилей деп айта. Гьар гюн: «Я Аллагьым, сув батдырайым шоланы, саллайым сагъа гюнагь этегенлени». Кёклер айта деп айта, о кюйде тавлар уьстюне тюшюп къаплап къояйыкъ деп. Аллагьу Таала айта: «Къоюгъуз, сиз яратмагъансыз оланы, мен яратгъанман оланы. Сиз яратгъан бусагъыз, шолай айтмас эдигиз. Мен оланы зайып кюйде яратгъанман». Сабурлукъ берген Аллагьу Таала. Оьзю сабур Аллагьны аты. Бизге шулай сыйлы Рамазан айлар берген, межитлер берген, алимлер берген, тавба этмеге. «Гьатта иза жаа агьадагьумул мавт». Бир-бир адамлар оьлюм гелмей туруп тавба этмей. Оьлюм гелген заманда: «Инни тубтул ан, гьали мен тавба этдим», — дей. Ондан пайда ёкъ, геч болду. Аллагьу Таала: «Явма ла янфаъу нафсун», гьеч адамгъа пайда бермес оьзю, оьзюгер оьлюм жан тамакъгъа гелгинче алдын тавба этмесе. Ким биле, бугюн оьле бусанг, тангала оьле бусанг, пайхаммар: «Иъмал ли дуньяка кааннака таишу фигьи абада». Сен дюньянга яша деп айта, даим яшайгъан адам нечик? Дюньяны ишлерин артгъа сал, валлагь, пенсиягъа гелгенде этерсен, сюйсенг, юхудан тургъанда этерсен. Амма ахыратны ишлерин: «Ваъмал ли ахиратика кааннака тамуту гъада». Ахыратынга сен тангала гетеген адам йимик онгарыл дей. Тангала гьажгъа барагъан адам бугюн парахат айланса, паспортун да заранее алмаса, о таможня самолётгъа барып минме сюйгенде учуражакъмы? Учмажакъ, къайтаражакъ. Даим яшайгъан адам йимик яша деген. Дюньяны затларын артгъа салсанг да, огъар зат ёкъ. Амма намазынгны артгъа салма. Къызларынгны заманында бегит, яшларынгны мадрасагъа йибер. Бугюн 7 йыл бола, 8 йыл бола, 10 йыл болагъан яшынгны сен мадрасагъа да йибермей, бир зат да уьйретмей, оьлюп гетип къалса, къайда оьлюм яшларынга да сорап гелмей. Я Аллагьым, охутажакъ эдим, бирдагъы оьмюр берсенг, бираз заманым болмай къалды дегенден оьтмей, къардашлар. Аллагьу Таала айта: «Къу анфусакум ва агьликум наран вакъудугьан насу вал гьижара». Сиз агьлюгюзню де, яшларыгъызны да жагьаннамны отундан онгарыгъыз деген. Жагьаннамны отундан сакълагъыз деген. Жагьаннамны отуну ягъынлыгъы Инсанлар булан деген. Солярка булан, агъач булан тюгюл. Адамланы ташлап ягъа, ташланы ташлап ягъа деп айта. Къанчаны да. أعدت للكافرين. Капирлеге онгарылгъан. Къардашлар, яшлар да аманат, къатынынг да аманат, лап да аманатланы уллусу сени уьюнгде турагъан ананг, атанг. Олагъа рагьмулу бол, олагъа яхшы бол. Валлагьи, оьлген сонг, гьай аман, гьали этежек эдим дегенден пайда ёкъ, къардашлар. Къардашлар, юрекге тутма тарыкъ биз. Аллагьым, билебиз ахыратны сыйлылыгъын да, Аллагьым, сюебиз. Нече гюнагьлагъа тюшюп къалсакъ да, Аллагьым, биз таза адамлар тюгюлбюз, хатагъа тюшебиз. Узру гелтирип де болмайбыз, къардашлар. Тек гюч де, къуват да ёкъ Аллагь булан тюгюл эсе. Аллагь бизин малайиклеге ошатмагъан. Аллагьны малайиклери бир де гюнагь этмей. Олар биз тыныш алагъанда йимик, нечик рагьат тыныш алабыз. Шо кюйде Аллагьгъа ибадат этип тура, юхламай, талмай, гюнагь не зат экенин билмей. О саялы олагъа женнет де ёкъ, жагьаннам да ёкъ. Аллагь шолай яратгъан. Аллагьу Таала бизин де яратып къоюп болар эди малайиклер йимик этип. Аллагь бизин инсан этип яратгъан. Инсан деген зат унута деген зат. Хатагъа тюшебиз. كل بني آدم خطاء. Адамны уланлары бары да хатагъа тюше. وخير الخطائين التوابون деген. Хаталагъа тюшегенлени лап яхшылары тавба этегенлер. Тавба этегенлер. Аллагь айта: «يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله». Аллагьны рагьмусундан умут уьзмегиз. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Аллагь бары да гюнагьланы гече. Аллагьу Таала, валлагьи, бизин ата-анабыздан эсе бизин кёп сюе. Бизин Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам, о да сюе. Олар кёп хабарланы эшитгенсиз, аятланы эшитгенсиз. Аллагь бизге женнетлени берме сюе. Оьзюню янына хоншу этип алма сюе. Къардашлар, кёп зат биз шо бары да билмегенлигибизден, динни герти кюйде англамайгъанлыгъыбыздан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан бир гьадисге арив тынглагъыз, къардашларым. Асгьабаланы йылатагъан, асгьабалар башларын аякъларыны арасына салып, гьынкъ этип йылатагъан бу гьадисге къарагъыз. Бизге не асар эте экен бу гьадис, къардашларым? Аби Зар радияллагьу ангьу айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп. Валлагьи, ант этип айтаман, Аллагь учун. لو تعلمون إني أرى ما لا ترون. Мен гёремен сиз гёрмейген затланы. Масала, бирев бинокль булан къарай, сен гёрмейсен, о гёре. О бинокль булан къарайгъан адам ялгъан айтып къоюп бола. Амма Пайхаммары Аллагьу Тааланы, وما ينطق عن الهوى, бир заманда да гьакъ затны тюгюл эсе боп-бошуна сёйлемей. Мен гёремен сиз гёрмейген затны, дей. أطت السماء وحق لها أن تطأ. Кёклер зинкъ, зинкъ, зинкъ деп зинкъилдей деп айта. Бир арабагъа авур юкню салып къойса, нечик тавуш геле шо арабада? Шо кюйде зинкъ тавушу бар. ما فيها أربع أصابع إلا وملك واضع جبهته. Шо кёклеге шолай тавуш чыгъармагъа да тийишли болду. Шо кёклерде малайиклер бар деп айта. Шонда дёрт бармакъ, дёрт бармакъ салма ер ёкъ шу биз гёреген эркин кёклерде. Аллагьу Тааланы малайиклери болуп тюгюл эсе, мангалайын салып суждагъа деп айта. Кёклер гьали космосланы гёрсетме де гёрсете. Бизин дюньябыз чан чагъы да ёкъ о кёклеге урушдургъан заман. Толгъан Аллагьгъа ибадат этеген малайиклер. Байтул Маъмур деп кёкде бир уьй бар, Каъба йимик бизде. Малайиклер таваф этеген шонда. Гьар гюн 70 000 малайик шондан айлана деп айта. Бир айлангъан малайиклер дагъы айланмай деп айта. Къачандан берли Аллагь яратгъан оланы, къачан болгъунча олар айлана? وما يعلم جنود ربك إلا هو. Аллагьдан къайры, Аллагьны аскерин, Аллагь яратгъан затны, Аллагьгъа бойнун берген затны санавун билип болмай бир Аллагь тюгюл эсе. وإن من شيء إلا يسبح بحمده. Аллагьны эсгермейген гьеч зат ёкъ деп. ташлар, тереклер, тавлар. وعلمنا مع Давут булан, Аллагьу Таала айта, Давутгъа тавланы мутиъ этдирдим, тавлар бирче Давут булан зикр эте эди деп айта. Ону барын да пайхаммар гёрюп тура. Эгер биз гёре болгъан бусакъ, шунча зат Аллагьгъа къуллукъ этегенни, биз булай болажакъ эдик? Болмажакъ эдик. Биз билмейбиз динни уллулугъун, Аллагьны уллулугъун, Аллагьны гючюн, къудратын. Гьажгъа баргъан заманда, вав, бу не халкъгъа дейсен. О малайиклени гёре болгъан бусакъ, не айтар эдик? Ону Аллагь бизден яшыргъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Эгер къабурдагъы азапны сизге мен гёрсетсем, сиз барыгъыз да оьлюп къалар деп къоркъмай эдим буса, мен сизге къабурдагъы азапны гёрсетер эдим», — дей. Айтып тура чы, къайда барагъаныбызны биз. Къабурдагъы азапны гёре буса, халкъ бары да оьлер эди деп айта. О кюйде синажаны гётерип барагъанда, шо оьлген адам яман адам буса, шо къычырагъан кююн эшите болгъан эди буса адамлар, шону янындагъы бары да адамлар оьлер эди деп айта. Аллагьу Таала яшыргъан, жин де, инсан да эшитмей. Ону къалгъан малайиклер де эшитген, гёресиз, пайхаммар да эшитген. Аллагьу Таала оьзю сюйген къуллагъа да гёрсетген. Къарагъыз гьадисни ахырына. «Валлагьи, — дей пайхаммар, айта, ант эте, Аллагь гьакъ учун, — лав таъламуна ма аъламу, сиз биле болгъан эдигиз буса мен билеген затны, ла загьиктум къалилан ва ла бакайтум касиран, аз кюлер эдигиз, кёп йылар эдигиз», — дей. «Ва ла бакайтум касиран ва ма талаззазтум бин нисаи алал фуруши». Оьзюгюзню гьалал къатынларыгъыз булан уьйде ятып, ювукълукъ этип, леззет алып болмас эдигиз, дей. Гьарам затны этип, леззет алып боламы онча малайиклени гючюн, къудратын гёреген адам? Азында алдыбызда бир яман гьаким бар буса, валлагь, шу затгъа ювукъ болгъан адам, бу башын гесемен десе, шондан къоркъгъан адам о яман затгъа бара. Аллагьны рагьмусу булан, Аллагь бизин къоймакълыкъдан биз оьтюп турабыз булай. Онда баргъанда билежек. «Ва ла харажтум ила суъудат», — дей пайхаммар. Сиз тавлагъа, ёллагъа, ярлагъа чыгъып, ялбарып Аллагьдан тилер эдигиз, дей, шо жагьаннемни башында айтгъан, шогъар Аллагь бизин салып къойма, Аллагь. Аллагь бизин сакълады, даим шонда болур эдигиз, дей. Муна шолай герти кюйде шолай. О саялы пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам таманлары ярылгъынча Аллагьгъа къуллукъ эте эди. О саялы о Аллагьны разилигин, Аллагьны гючюн биле эди. Ла гьавла ва ла къуввата илла биллагь. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь. Бу калималар булан башлап оьзюме пайдаланмагъа ва сизге де пайдаланмагъа, я Аллагь. Къардашлар, бар затны башы. Биз сюйме тарыкъбыз. Сююнме тарыкъбыз бусурман экенибизге. Миллионлар булан адамлар бар, шайтанлагъа къуллукъ эте. Не зат тарыкъсыз зат, сыйыргъа къуллукъ эте. Сыйырны сийдигин уьйлерине себе, бетине себе. Аллагь бизин сыйлагъан. Муну биз къадирин билип, Аллагьгъа шюкюр этмесек, не болажакъ, къардашлар? Къарагъыз, капирлер не айта эди пайхаммарны асгьабаларын гёрген заманда? Валлагьи, дей эди, биз пачалагъа баргъанбыз. Римлени пачаларына, къайсарны пачаларын гёргенбиз. Олагъа этеген абурун да гёргенбиз, сыйны да гёргенбиз. Тек Мугьаммат пайхаммаргъа этеген абурну, сыйны биз гёрмегенбиз деп айта эди. Неге о пачалагъа абур эте, о пачаланы алдында? О пачалагъа абур эте, о пачаланы оьзлени уьстюнде гючю бар чагъы заман. Амма бизин пайхаммаргъа, алимлеге, валилеге, имамлагъа, бир де оланы гёрмесе де, оланы атлары гетсе де, оьзлер оьлсе де, чархлары, амма атларына да абур этесен, оьзлени къабуруна да абур этесен, оланы тухум-тайпасына да абур этесен. Оларгъа олтургъан ерлеге де абур этесен, олу къолу тийген затгъа да абур этесен. Она да шо сююв Аллагь салгъан бизин пайхаммарны асгьабаларына. Аллагь бизге де шоланы ёлунда сююп, алимлерибизни де, имамларыбызны да, динибизни де яшамагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Аллагьумма амин. Къардашларым, айтма кёп зат да бар, къайсын айтагъанны да билмейбиз, къардашларым. Бир пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны къадрусун билмек учун, пайхаммарыбызны сюймек учун бир хабар айтып, шуну булан битдирейим, къардашларым. اللهم صل. Аллагьу Таала айта Къуранда: «يوم ينفع الصادقين صدقهم». Ол гюн ким герти болгъан буса, таза юрек тутгъан буса, шолагъа гертилиги пайда берер деген. Бу Аллагьу Таала, бу хабардан англажакъбыз герти адамланы Аллагь нечик сыйлай дюньяда ва ахыратда. «يا عيسى ابن مريم», гьей Иса, деп айта Аллагьу Таала. Гележекде Иса пайхаммар булан болагъан лакъырты Аллагьу Тааланы билдирген бизин пайхаммарыбызгъа. Гьей Иса, Марьямны уланы, «أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله». Сен адамлагъа айтгъанмысан, мени де ва мени анамны да Аллагьны къоюп, магъа къуллукъ этигиз деп айтгъанмысан? Гёресен, сыйлы пайхаммаргъа да Аллагь сорай экен. Бизге сорамажакъмы не этгенсиз деп? Адамланы мысгъыллагъанмысан, сагъа къуллукъ этдирип къойгъанмысан деп. Аллагь яхшы биле о не иш этгенин. Болса да бизге билдирмек учун, дарс болмакъ учун, къардашлар. فكيف بالذين. Нечик болар, къардашлар? Гертиден де халкъны мысгъыллап, Аллагьдан къайры тарыкъсыз затгъа оланы юреклерин бакъдырып. Мен шону айтаман, къардашлар, юртларда къайдагъы игровой залланы чыгъарып, тарыкъсыз бош очарлар да этип, гьарам затланы да этегенлер, Аллагь сизге сорамас деп эсигизге гелеми? Аллагьны алдында гьар ким турар деп айта, бетге-бет. Арасында бирев де болмай, сен де, Аллагь да. Гьар этген затынга Аллагьу Таала соражакъ. Палан гюн, палан ерде, палан вакъти этген затынга жавап бер. Къарагъыз, Иса пайхаммар тургъан сонг, Иса пайхаммар айта: «سبحانك». Жавап бергинче, айтмагъанман, этмегенмен деп айтгъынча, Аллагь, сен уллусан. Сени таныйгъан адам башгъа якъгъа тартып, оьзюгер тартып, халкъны оьзюгер бакъдыраман деп, оьзюгер къуллукъ этдирип, ону булан шу дюньясын, абур къазанаман деп, ахыратын къайда барар? سبحانك. Биринчи сёз: «Ёкъ, Аллагьу Таала, сен оьрсен, сен тазасан, сен уллусан». Гьадислерде айта, Иса пайхаммар шо Аллагьны алдында токътагъан кююн. Иса пайхаммар оьзюгер Аллагьу Таала сорагъан заманда, Аллагьны уллулугъун алып, Аллагьны алдына гелип токътагъан заманда, эки де тобугъу бир-бирине явушуп, нечик бола, яш къоркъса не бола, аякъларын къысып. Эки де тобугъу бир-бирине явушуп, ерге йыгъылып къалды деп айта. Этген гюнагьы да ёкъ. Тек Аллагьу Таала сорагъан заманда, я, арты не болуп къала экен? Сонг айта: «ما يكون لي أن أقول ما ليس لي أن». Магъа тийишли болмады, Аллагьым, олай затны айтмагъа. Сен мени пайхаммар этгенсен, магъа инангъансан, магъа тийишли тюгюл затны халкъны магъа къуллукъ этмеге, о зат булан халкъны чакъырма, ону булан буюрмагъа. «إنك أنت علام الغيوب». Аллагь, сен бар затны билесен чи, бизге яшыртгъын болгъан, ачыкъдан болгъан затны барысын да билесен чи, Аллагь. «ما قلت لهم إلا ما أمرتني به». Аллагь, сен магъа буюргъан затны тюгюл эсе айтмадым. Гёресиз, Аллагьгъа сен билесен чи деп къоймай. Аллагь оьзюгер сорагъанда, калима-калима этген ишин барысын да айта. Аллагь, сен буюргъан затны айтдым. «فأنا عبدك», мен сени къулунгман. Олар магъа къуллукъ этсе де, анама къуллукъ этсе де. «أن اعبدوا الله», Аллагьгъа къуллукъ этигиз, «ربي وربكم», Аллагь мени де есим, сизин де есигиз деп айтып тургъанман. «وكنت عليهم شهيدا», мен бар чакъы заман халкъны шо сени ёлунга чакъырып, шогъар шагьатман, Аллагь, мен де. «فلما توفيتني», мен оьлген, мени, Аллагь, сен гётерген заманда, «كنت أنت الرقيب», сен гёрдюнг оланы не этди, динни не якъгъа айландырды, алимлери де, башчылары да, гьакимлери де. «وأنت على كل شيء شهيد», Аллагь, сен бар затны гёресен чи деп Иса пайхаммарны лафы. Биз нечик жавап беребиз бу дюньяда этген ишлерибизге? Таза бусакъ, Иса алайгьиссалам йимик жавап беребиз. Амма нас бусакъ, тавба этмей оьлюп къалсакъ, Аллагьым, мен ахырында гелсе сени булан ябушдум деп айтайым. Иблис алайгьи лаънат шолай деген чи Аллагьгъа. Этгенде гюнагь тавба этмеген, гьёкюнмеген. Мен алайса къыямат гюн болгъунча сени булан, муъминлер булан эришемен деген. Ону алайгьи лаънатны ёлун тутайыкъмы дагъы, къардашлар? Барыбызгъа да Аллагь оьмюр береми тавба этмеге? Аллагьу Таала Къуранда айта: «فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين». Аллагьу Таала айта: «Мен оьзлеге йиберген адамланы соражакъман». Бугюн пайхаммар ёкъ арагъызда, бугюн имамыгъыз бар, имамлар бар, айтып тура. Аллагь соражакъ: «Айтдыгъызмы?» – деп. «ولنسألن المرسلين», элчилеге де соражакъ: «Сиз етишдирдигизми?» – деп. Бир зат да Аллагьдан яшыртгъын тюгюл. Уьч адам бар буса, дёртюнчюсю менмен деп айта Аллагьу Таала. Беш адам бар буса, алтынчысы менмен деп айта. Уьчден аз болса да, кёп болса да, етти къат ерни арасында къайда болсанг да, Аллагьу Таала барын да мен гёремен деп айта. Магъа яшыртгъын тюгюл. Шип ишлесенг де, къую къазсанг да, не этсенг де, Аллагьдан о сен тюшежексен о. Дюньяда тюшмесенг, ахыратда тюшегенингден къоркъ. Къарагъыз, къардашлар. Гьали Иса пайхаммар оьзю тазаланды. Тек пайхаммарлар оьзлени умматын гьайын этген. Гьа, мен къутулдум, Аллагьым деп тая алмагъан. Аллагьына айта: «Я Аллагь, озокъда, этген буса ярай яман затлар. إن تعذبهم فإنهم عبادك». Олагъа бакъгъан якъда, Аллагь, сен азап берип берсенг, олар сени къулларынг, ихтиярынг бар. Сени машининг, къайда сюйсенг гьайдайсан. Аллагь яратгъан, сюйсенг азап бересен. Олар сени къулларынг. «وإن تغفر لهم». Амма нечик де иманы болуп, гечмеге ёл бар буса, сен олардан гечип къойсанг, «فإنك أنت العزيز الحكيم». Аллагь, сен оьрсен, гьикмалысан. Нечик бола бир бай адамгъа 10 манат, 1000 манат, ярлы адамгъа да бир йимик тюгюл чю. Аллагь бай, Аллагь бары халкъны гечип къоюп бола. 100 йыл гюнагь этген бусанг, ахыр гелип тавба этсенг, Аллагьгъа геч тюгюл. Герти тавба этсенг. Къарагъыз. Иса пайхаммар алайгьиссалату вассаламны умматын гьайын этген кюйню. Муна битди Иса пайхаммарныки. Гьали бизин пайхаммарыбызгъа гелейик. Гёзлерибизни ярыгъы, юрегибизни сююнчю, оьзюнден жаныбыз къурбан болсун, я Аллагь. Атабыз, анабыз ва бары да этеген малыбыз, яшавубуз къурбан болма Аллагь насип этсин, я Аллагь. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Иса пайхаммарны сёзюн айтды. Аллагь булан болгъан затны. Оьзю къыямат гюню Аллагьны алдында токътагъанда не болажакъ экенин билмей чи, Аллагь билдирмеген гьалда пайхаммаргъа. Оьзюню умматына къыйналып айта. О кюйде Ибрагьим алайгьиссаламны сёзю етишген пайхаммаргъа, о да айтгъан: «فمن تبعني فإنه مني». Есим Аллагь, ким мени ёлума табиъ болуп артымдан тюшсе, шо мендендир. «ومن عصاني», Аллагьым, магъа тынгламай, асси болуп башгъа ёлда юрюп къалса, «فإنك غفور رحيم», Аллагь, сен гечеген, чомарт, рагьмулу Аллагьсан дагъы деп, о вакътиде атасы, анасы отдан чыгъып, яшларын гьайын этмей къоюп боламы? Шолай пайхаммарыбыз, бары да пайхаммарлар умматын герти кюйде оьзлерден болагъан, жаны, къаны булан юхламай, ач кюйде, мангалайындан къан гелип, таманларындан къан гелип, шо гьалда оьзюню мысгъыллагъан заманда, яшлар да ташгъа тутгъан заманда, башы да къабулуп, эси орнуна бир багъана терек тюпге баргъанда, айыкъгъанда, Аллагьу Таала малайикни йиберген, о сыйлы пайхаммарны къаны ерге тюшюп яраймы? Ону Аллагьу Таала малайикни йибере, тавланы малайиги булан Жабрайыл алайгьиссаламны, айта: «Я Расулаллагь, Аллагь сагъа болуп турагъан затны гёрюп тура. Аллагьу Таала о сени мысгъыллама оланы къоймай. Бу бир сынав. Пайхаммаргъа болгъан сынав, бары да имамлагъа, алимлеге, къыямат гюн болгъунчагъа не зат гёре алса да, шо пайхаммарны гёз алдына алса, пайхаммаргъа болгъан къыйынлыкълар кёп азыбызда болгъан. О саялы биз, бусурманлар, алимлер, динни ахырына ерли тутма тарыкъбыз, жан бергинчеге». Аллагьу Таала бизин пайхаммаргъа айта: «Сен сюемисен, Аллагь эшите, Аллагь гёре, тавланы малайигин йиберген, шу эки де тавну, шу сени мысгъыллагъан юрт, халкъ, шоланы уруп бир-бирине ёкъ этип къойгъанны сюемисен, я Расулаллагь?» Этейим деп пайхаммардан изну тилей тура. Пайхаммарыбыз не дей? «Къой, къой, балки оланы яшларыны яшларындан ла илагьа иллаллагь деп айтагъан бир адам сама чыгъармы экен?» — деген. Гёресен, пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню къангъа юздюрген халкъдан, шоланы арасындан бир адам чыгъармы экен деп огъар къыйналгъан, ону гьайын этген. Бугюн биз, муталимлер, Аллагьны таныгъан авлетлер, зюррият чыгъармакъны гьайын этмей бусакъ, валлагьи, ташлар къойгъан бизге яхшыдыр, оьзюбюзде хум-хуват болгъаныбыз яхшыдыр. Бизин яшавубузну маънасы ёкъ, къардашлар, пайхаммарны ёлун унутсакъ. Муна гёребиз, Таиф деген ер гьали Макканы янында. Яп-янгыз баргъан, ёлдашы болмагъан, къурдашлары болмагъан бир жагьил яш болса тюгюл эсе оьзю булан. Шолай бизге дин етишдирген, асгьабалар да шо ёлну тутгъан. Пайхаммаргъа олай къан тёгюлмекни чи къайдан къойсун олар гёре буса? Оьзлени гесек-гесек этип тура, пайхаммаргъа тегенек тиймесин, мени жаным къурбан болсун деп, шолай тёшюн де, аркъасын да, жанын да, малын да къурбан этип туруп етишген бизге бу дин, къардашлар. Бугюн булай эркин гёрюнген булан, алимлер, муталимлер болмаса, азына къурум аришни бир къайдагъы оьзлеге Аллагь налат этгир коммунистлер йимик, Аллагь булан, дин булан ябушалар гелип, межитлени раз-раз деп бейтсе, дин битип къала. Она муталимлер болса, шо вакъти шодур сёнме къоймайгъан ислам динни нюрю. Оланы барын да тутуп токътатып болмай. Къарагъыз, къардашларым, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам Ибрагьим алайгьиссалату вассаламны калималарын эшитген сонг айтгъан сёзлерине. «فمن تبعني فإنه مني», – деди Ибрагьим алайгьиссалам. Ким мени ёлума таби болса, шо менден. Ким магъа аси болса, Аллагь, сен гечеген рагьмулу Аллагьсан. «فبكى الحبيب». Бизин бийибиз пайхаммар шу аятны охуп йылады деп айта. «وبكى، وبكى», дагъы да, дагъы да, дагъы да йылай, токътамай. Оьзюню умматы не болуп къалар экен деп. Ким бизге шолай, бизин гёрмеген кюйде, сени танымагъан адам сагъа йылагъан деп къайда эшитгенсен? Къарагъыз, узакъ, йылав узакъ болгъан заманда, къардашлар, пайхаммар йыламакълыкъ, пайхаммар секундгъа йыламакълыгъы, бир тамчы гёзьяшы акъмакълыгъы Аллагьны янында уллу. Халкъны савлай гёресен, Аллагьу Таала тав, эки тав уруп ёкъ этип къояр. Миллионлар булан адамлар сав дюнья бир болуп йыласа да, пайхаммарны бир тамчы йылаву Аллагьны янында абуру, сыйы уллу, къардашлар. Ону Аллагьу Таала масъаласын, ону юрегинде о дертни, о къайгъыны къояжакъмы? Бугъар Аллагьу Таала Жабраил алайгьиссалату вассаламгъа айта: «قم يا جبرائيل, я Жибрил, тур, къара бар пайхаммаргъа, не сюе мени къулум пайхаммар». Оьзю яхшы биле Аллагьу Таала не сюегенин, болса да бизге билдире. Къарагъыз, къардашлар, Жибраил алайгьиссалату вассалам, Аллагьны амин малайиги, тюшюп айта: «Я Расулаллагь, Аллагьу Таала мени сагъа йиберген, ва айтма да айта, не зат сени йылата», – деп. Оьзю Аллагь яхшы да биле. О заман пайхаммар алайгьиссалам айтды: «Я Жибрил, гьей Жабраил, مررت على هذه الآية». Шу гьали биз алда охугъан эки де аятны охудум. Иса пайхаммар айтгъан затны да, Ибрагьим алайгьиссалату вассалам айтгъан аятланы да охудум. Мен ойлашдым деп айта, мени умматым, мени къавмум нечик болар экен деп, шогъар къыйналып йылайман дей. Менден сонг мени умматымны гьалы нечик болажакъ ва къыямат гюн нечик болажакъ, шогъар ойлашып йылайман дей. О заман Жабраил алайгьиссалам Аллагьу Тааланы янына барып, Аллагьу Таала сорай Жабраилге, оьзю яхшы биле туруп: «Не деп айтды мени къулум Мугьаммат, мени досум Мугьаммат?» – дей. Жабраил алайгьиссалам айта: «Сен яхшы билесен, сени къулунг пайхаммар оьзюню умматыны гьалы оьзюнден сонг нечик болажакъ, къыямат гюн гьалы нечик болажакъ, шону ойлашып йылай», – дей. О заман قال الرحمن, оьр болгъан рагьмулу Аллагь, языкъсынагъан Есибиз Аллагь айта къайтарып Жабраилге: «ارجع إلى حبيبي محمد, мени досум Мугьамматны янына къайтып бар, сен огъар айт: إنا سنرضيك في أمتك. Сени умматынгны мен рази этмежекменми? Мен сени умматынгны рази этежекмен. Сени умматынга бакъгъан якъда сени рази этежекмен, гьей Расулуллагь. ولن نسوءك فيه. Сагъа яман болагъан затны сени умматынгдан гёрмессен». Къарагъыз, къардашлар, пайхаммар къыямат гюн шапаат эте, эте, эте туруп, ахыры оьзюню умматына гьар гезик Аллагьгъа ялбарып, башын салып, тилей, йылай туруп, ахыры чанчакъы иманы бар адам, ла илагьа иллаллагь булан гетип, гетген адам шону да чыгъарар деп айта. Къардашлар, бир-бир адамлар айта: «Я жагьаннамгъа гирсек, чыгъарбыз дагъы», – деп. Я, нече минг йыл яллайсан онда? Бир гюню 1000 йыл буса, не зат булан оьктем боласан, не затгъа рисковать этесен? Бизден бирибиз, оьзюбюзню уланыбыз оьлсе, бир уланыбыз, я уланынг оьлюп къалса деп биревге айтсанг, уй, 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 олай айтып къойма. Уланынг тас болса, къоркъа оьле, уланынг тас болуп къала. Я къыяматны арты билмей гире, уланынг да тас бола, сен де тас боласан. Ону ойлаш. Бугюн тюз ёлдамыса, тангала оьлесен, къабурда бирче ёлугъасан уланынгны, женнетни бавларында, Аллагьны сыйлы асгьабалары булан. Ким бугюн динни кёмекчилери болса, Аллагьу Таала бизин, я Аллагь, къабул этсин, динни яягъан кёмекчилери ансарлардан болмагъа, пайхаммарны ансарлары болгъанда йимик. Ким пайхаммарны ансарлары ёлун, динни ёлун бугюн, асгьаба да ёкъ, пайхаммар да ёкъ, етишдирип шо даражаны алса, къабургъа гиргендокъ, шо барзахда шолар булан ёлугъажакъ. Асгьабалар йылай эди, гьашыкъ эди, къачан оьлебиз, къачан гетебиз деп. Биз йылап болабызмы, бир зат да этмей, сюйген кюйде беш намазны ярты-юрту туруп къылып? Неге сагъынмакълыгъыбыз ёкъ? Шолай пайхаммарыбызгъа Аллагьу Таала юрегин ял этген. Аллагьдан тилеймен, я Аллагь, бизин пайхаммарыбызгъа шо ваъда этгенсен, сени умматынгны сагъа бакъмай якъда сени рази этермен деп, олагъа яман болагъан зат этмесмен деп. Я Аллагь, сенден тилеймен, я Аллагь, шунда олтургъанланы, аталарын, аналарын, дюньядан гетгенлерин, буланы къыйынлы гьаллагъа тюшгенлерин, борчлагъа тюшгенлерин, я Аллагь, буланы гележек, туважакъ авлетлерин, я Аллагь, ер юзюнде бар, машрикъни магъриб арасында гетген бусурман къардашларыбыз, гележек бусурман къардашларыбыз да, я Аллагь, пайхаммарны герти ансарлары болуп, пайхаммарыбызны юрегин ял этип, пайхаммарыбызны равзасында, бугюн къабурунда сююндюрмеге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Я Аллагь, бусурманланы, эргишилени, инсанланы ял этгенде йимик, инсан дин ёлгъа гирип, гьатта, Аллагьым, пайхаммарны йибергенсен жинлеге де, жинлени де, я Аллагь, яхшы ёлгъа, тюз ёлгъа салып, яманларын эс тапдырып, бусурман къардашларыбызны шу жинлер гирип инжитегенлер бар буса, шолар чыгъып оьзлени ёлунда, оьзлени еринде турмагъа Аллагь насип эт, я Аллагь. Къардашлар, Аллагьны эсгермек булан бары да къарангылыкълар нурланадыр. Аллагьны сюеген затларын къурмакъ булан нечакъы бузулгъан затлар да, нечакъы давлар да енгил боладыр. Аллагьу Таала, я Аллагь, оьзюню къоруву булан, оьзюню нуру булан бизге яшамагъа ва оьлмеге ва къыямат гюн тиргизилмеге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Аллагьумма амин. Узакъ болма да болгъандыр насигьат. Йыракъдан гелгенге гёре, заманда бир болагъангъа гёре къонакъ, къонакълагъа бираз гечилмек болуп къала. Менден де гечигиз. Аллагь сизден де гечсин, я Аллагь. Мен шунда гелгенмен сизге гьакъыл уьйретейим деп де тюгюл. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны буйругъун да етишдирейим. Агъам, учителим охутгъан илму, шонда менден болагъан закатны чыгъарайым. Аллагьу Таала менден де гечсин. Имамдан дагъы да тилеймен гечмекни, узакъ къалгъаныма. Узакъ къалмакълыгъым да гелмей, алдына чыкъмагъа шунда тартынып. Аллагьу Таала, я Аллагь, сизден умут этегеним, къыямат гюн ёлукъгъан заманда бирев-биревге шапаат этип, бир керен сама унутмасагъыз, менден де геч деп тилерсиз. Аллагь сизден де гечсин, я Аллагь. Амин, амин, амин. Альгьамдулиллагьи раббил аламин. Аллагь рази болсун, я Аллагь. Узакъ гёрюне, бир маънасыз сёйлейим буса, узакъ гёрюнедир. Бираз айрыча межит толгъан бугюн, машаллагь, баракатлы болсун, я Аллагь. Къонакъгъа гёре, гьар къонакъ булан 1000 баракат геле деп айта, къардашларым. О себепли биз Магьаммат-Гьюсен-гьажи ахшам болгъунчагъа сёйлеп къойса да, ялкъмайбыз. Неге десенг, арив сёйледи, юреклеге тамдырып сёйледи. Аллагь рази болсун, я Аллагь. Аллагь савлукъ берсин. Амин, я Аллагь. Кёп гелеген болсун, я Аллагь, Жумутиге бизге. Гёресиз, бир йыл къаравуллагъан эдик насигьатын, тийишли болгъан экен. Йыллар булан къаравулламагъа шулай насигьатны, неге тюгюл десе, Магьаммат-Гьюсен-гьажи пагьмулу улан, насигьатны етгиликли кюйде этип бажарагъан улан. Гьалиги бу сагьатгъы современный технологиялар бар, гёресиз, Инстаграм, Ватсап, Ютуб деп айтып, шоланы адамлар бир къайдагъы тарз кинолагъа, театрлагъа, бир затлагъа къарай буса, шону арив дин якъгъа къоллап, кёп уллу группалар да къошуп, ачып, сонг итни булар сугьбат этип, арив экенни юртларда барагъан кюйде, жагьиллерде барагъан кюйде, оьзюню охугъан илмусуну закатын чыгъарагъан улан. Магьаммат-Гьюсен-гьажи, баракалла, Аллагь рази болсун, Аллагь савлукъ берсин. Амин, я Аллагь. Бизин чакъырышыбызгъа жавапланып шунда гелген саялы, оьмюрюбюзню Аллагь узакъ этсин, Аллагь савлукъ берсин. 40 йыл да битмей, гёресиз. Аллагьумма. Кёп адам барды шунда олтургъан гьали 40 йылдан оьтген, нетген, шулай пагьмулу уланлар. Гьали, мисал учун, имам Шафииге 54 йыл бола болгъан. Аллагь рагьмат этгин. 54 йыл болагъан адам, гьали магъа 46 йыл бола, имам Шафииге 54 йыл болагъанда оьлген. 150-нчи йыл тувуп, 204-нчю йыл оьлген. Имам Абу Гьанифа гечинген йыл имам Шафии тувгъан. къардашларым. 54 йыл болагъан шо жагьил адам, уллу болуп турмай чы. Шо 54 йыл болагъан адам нечакъы илму яйып гетген. Бираз уьстге алсакъ, ондан да Пайхаммар алайгьиссалам 63 йыл яшагъан, 63 йылда олтургъанлар кёп бардыр шунда. Шо 63 йылны ичинде гьали къыямат гюн болгъунчагъа, къыямат гюнюне насигьат этип, Пайхаммар алайгьиссалам шафаат этер йимик бизин, нечик Аллагь пагьму берген, нечик даражасын гётерген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Мама-Гьусейн гьажилени гьакъында бир-эки сёз айтма сюемен, къардашларым. Сиз билесиз, шу межит ачылгъанны бизге Арсаналда адам шунда даражасы оьр болгъур насигьат этди, имамлыкъ юрютдю. Арсаналда адамгъа Жюнгютейге гелгенде устазлыкъ берилди дегенлей. Оьзю де айта бола Арсаналда адам, Аллагь савлукъ бергир. Шу Жюнгютей себепли Аллагьу Таала магъа языкъсынды деп айта бола. Неге, Жюнгютей де бираз гьаракат этди. Неге, кёп заманны ичинде межит ябылып тура эди. Шогъар гёре гьаракаты болду оьзюню лап жагьил заманын Арсаналда адам шунда къыйын этип тёкдю дегенлей. О саялы Арсаналда адамны бир дагъы керен эсгермесем де, къардашларым, сиз яхшы билесиз Арсаналда адамны. Гьали бу Арсаналда адамны тухумуна Мама-Гьусейн гьажи де гирегенге гёре айтаман дагъы, Арсаналда адамны уллу къардашы Абубакар агъавну, Аллагь савлукъ бергир, уланы бола, лап гиччи уланы бола. Дагъы Арсаналда адамны тайпасына акъсюеклилер деп айта, акъсюеклилер. Арап якъдан гелген акъсюеклилер деп айта, арап тухумдан деп айта. Гьали гёресиз, бугюнлерде, къардашларым, Арсаналда адам оьзю нечик насигьат берип тура, мен эсиме геле, уллу насипли адамларбыздыр биз. Шу Арсаналда адам йимик, Аллагь рагьмат этгир, Паравуллу бириси Мама Мухтар гьажи, устаз, даражасы оьр болгъан, арабыздан гетген. Шолай адамланы вакътисинде, шоланы 100 йыллыгъында яшайгъан биз уллу насипли адамларбыздыр деп эсиме геле. Неге тюгюл, гьали шолай адамлар болмагъан эди буса, биз динни къайдан алар эдик, не ерден алар эдик, кимден уьйренер эдик? Шолай къыйын тёгюп гетген адамлар. Гьали ондан къайры да Абубакар агъавну гьали уланлары, мисал учун, уллу уланы Гьасандан айтсам, Магьачкъалада будун болуп ишлей эди. Ондан гиччиси, мени атым булангъысы Гьусейин дегени Алмалада имамлыкъ юрютдю. Мугьаммат Гьанафи гьажини чи айтмай къояйым, къардашлар, барыгъыз да яхшы таныйсыз. Шу ердеги хоншу юрт Бугленде Мугьаммат Гьафиз гьажи, муна Мама Гьусейн гьажини мундан уллу къардашы, Бугленни имамы. Мама Гьусейн гьажини де бугюн гёрдюгюз дагъы, къардашларым. Бизге къошма, тайдырма зат къалмады. Аллагь бизге, барыбызгъа тавфикъ этсин. Бугюн Мугьаммат Гьусейн гьажи этген насигьат булан пайдаланма, инг башлап магъа, сизге де, шунда жыйылгъанда йимик, бизге, барыбызгъа да Фирдавсул Аъла женнетлеге жыйылмагъа Аллагь тавфикъ этсин. Гележекде де къаравуллайбыз. Мама Гьусейн гьажи, къардашым, кёп гелеген болгъур, бизин сююндюреген болгъур шулай ваъза-насигьатлар булан. Аллагь тавфикъ этсин.